mengutip warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillahi ladzi hadana li hada li hada ma kunna linahtadiya lahaulaka illa billah wa sayyiduna rasulullah rabbi israhli sadri wayassri amri puji syukur kehadirat allah subhanahu wa taala bahwasanya hari ini kita bersuah kembali di dalam mengulas keilmuan-keilmuan yang bermanfaat bagi saudara semua perlu saudara memahami sebagai manusia kita tidak pernah ada punya kuasa untuk menyebut apa orang yang lain berbuat kita hanya boleh berkata tentang diri kita sendiri dan kuasa yang diberikan Allah subhanahu wa ta'ala karena apa? karena kita diizinkan oleh Allah kita menggunakan dan mempunyai akses keilmuan, pengalaman, yang ada di otak kita dan atas kuasa ini adalah kebenaran yang dianugerahkan di setiap insan manusia. Untuk itu, kalau kita mau terus terang, sejatinya ketika seseorang itu datang dan meminta ilmu kepada diri kita sebagai perantara, maka pada hakikatnya yang pertama, hal ini terjadi: ilmu tersebut telah ada pada diri kita. Karena penyebabnya yaitu yang memberitahu kepada orang tersebut untuk meminta ilmu kepada kita sebagai perantara adalah karena Allah. Dan orang tersebut digerakkan oleh Allah untuk datang kepada diri kita. Dan perihal yang kedua, yang menggerakkan seseorang itu datang kepada kita untuk meminta ilmu juga dari Allah. Yang mana sejatinya yang mempunyai arti, tidak mungkin Allah bersikap cuek atau mengabaikan seseorang hamba yang ingin berusaha, dengan memerintahkan, serta memberitahu kepada seseorang untuk datang kepada seseorang yang lainnya dalam memohon atau belajar ilmu dalam solusi kehidupannya, sedangkan ilmu itu tidak terdapat pada diri orang yang dimintai tolong. Nah, untuk itu para saudaraku, di dalam sebuah filosofi inilah sesungguhnya yang dijadikan oleh para wali, yang dijadikan oleh pegangan para wali Allah, serta banyak orang yang berpendidikan tinggi di negara kita, ya, dalam menanggapi, dalam menggapai Mahom paling tinggi dalam keilmuan ataupun tingkat tataran yang tertinggi dalam sumber ilmu yang dikuasai orang tersebut. Hal ini terjadi karena untuk memperoleh peran ilmu yang banyak sekali di antara mereka, di antara sesama. Dan sesungguhnya tidak sempat mempunyai ibadah atau mempunyai sebuah ritual tentang jampi-jampi ya, apapun saat membantu orang lain ataupun dalam posisi Mengisikan ilmu kepada orang lain. Setelah itu, biarlah dan biarkan kita pasrahkan agar Allah yang mengisikan ilmu kepada mereka. Dan begitu hakikatnya dalam kejujuran untuk mengisi ilmu, ketika seseorang meminta ilmu kepada kita, cukup kita sanggupi. Dan setelah itu, pasrahkan, biarkanlah Allah yang mengisikan. Ilmu kepada mereka atau kepada orang yang kita isikan, janganlah kita ada rasa bahwa saya bisa mengisi ilmu. Hal ini Allah memberitahu kepada seseorang untuk meminta ilmu kepada seseorang yang lain sebagai perantara, yang pastinya tidak akan bersikap dalam mengabaikan, dan tidak akan mungkin Allah memberitahu kepada seseorang untuk meminta ilmu kepada seseorang yang lain pula tanpa ada hikmahnya. Di dalam hal ini Allah yang menggerakkan hatinya, Allah yang menggerakkan takdirnya tersebut untuk meminta ilmu kepada diri kita. Sementara ilmu tersebut tidak ada pada diri orang yang diminta tolong. Padahal Allah yang beritahu semuanya. Allah lah yang menggerakkan orang tersebut untuk datang kepada kita dalam berguru, belajar ilmu minta solusi, minta sarana, dan perantara. Semata-mata manusia itu mempunyai sifat sosial. Nah, tidak perlu seseorang itu harus hebat, sakti, mempunyai ilmu yang tinggi, tidak perlu. Dan tidak perlu harus berguru bertahun-tahun, ya, mempelajari ilmu bertahun-tahun, agar mengetahui, memahami sebuah keilmuan. Maka dalam waktu lima menit ini, saudara bisa jadi orang yang bermanfaat kepada orang lain bisa mengisikan sesuatu hal yang mustahil namun saudara akan mampu dengan dasaran ilmu ini jadi kepada saudaraku semua jika kita mengenali dan menguasai sebuah filosofi ini dalam waktu lima menit ya kita akan menjadi orang yang bermanfaat buat orang lain dan kita tidak membutuhkan kewajiban menjadi ajaib kesaktian yang ada di dalam diri kita. Kita tidak butuh. Kita tidak butuh menjadi orang yang sangat hebat dalam keilmuan. Kenapa ini bisa terjadi? Karena kita tahu semua yang menggerakkan seseorang tersebut untuk datang kepada kita merupakan Allah lah yang menggerakkan. Serta Allah menggerakkan hati orang tersebut untuk menimba sebuah keilmuan kepada diri kita. Hal ini menunjukkan Allah menggerakkan hatinya kepada diri kita, dan kita sanggup mengisinya atas izin Allah. Jadi, mulai detik ini, hari ini, saat saudara mendapatkan seseorang yang memohon bantuan kepada kita, istimewanya ya, kita sebagai manusia diajarkan dan ditunjukkan jalan hingga orang itu berguru kepada kita. Terimalah dengan apa adanya, janganlah sempat saudara menolak. Walaupun ilmu kita sangat pendek karena semakin kita menularkan keilmuan maka luaslah keilmuan orang tersebut semakin menambah luas setiap harinya. Jadi bagi saudaraku kejujuran dalam hakikat keilmuan spiritual atau ilmu apa saja yang mengenai di dalam filosofi ini bila kita mengenal tiap orang yang meminta ilmu kepada diri kita anggaplah dan yakinkan di dalam diri Hal itu digerakkan, ditentukan oleh Allah, dan diberitahulah orang itu agar datang kepada kita semata-mata. Allah lah yang menggerakkan orang tersebut datang kepada kita. Lalu, bagaimana jalan keluarnya bila yang memohon ilmu itu tidak selamanya bernazar bagus? Hal ini terdapat pula hasrat yang sudah digerakkan oleh Allah, yang mulanya disusupi oleh hawa nafsu. Hawa hasrat, iri dengki, atau sifat negatif lainnya yang bersifat agresif. Nah, bisa dipastikan bila kita menyambut permohonan orang tersebut, ya, yang hendak menimba ilmu kepada kita, bagaimana cara membeli solusinya, tiap sesuatu hal, benda yang terbentuk, atau makhluk yang terbentuk, pastinya ada yang terdapat suatu hati. Maka, tiap hati akan terdapat suatu problem dan problem ini akan terdapat juga jalan keluarnya yang mana jalan keluarnya akan digerakkan oleh Allah. Tetapi bila ia memohon dengan ditunda-tunda, dipikir-pikir, belakangan, berencana, kebanyakan menghayal. Nah, hingga dalam rencana-rencana tersebut akan disesupi hal yang lainnya. Tentu saja sudah terdapat dalam aksi atau praktek dari insan yang lain bisa jadi kita sudah disusupi oleh setan jin atau hawa nafsu lainnya dalam memberikan suatu sarana kepada orang lain, dalam membantu kepada orang lain. Anggaplah orang tersebut didatangkan oleh Allah kepada diri kita, didatangkan Allah, digerakkan hatinya oleh Allah untuk datang kepada diri kita, hingga kita dibuat istimewa. Semua ini adalah kehendak Allah. Jadi, bagi saudaraku yang merasa dirinya... Ilmunya masih pendek, ilmunya masih dasar. Jangan risau, jangan terbentang oleh hawa nafsu dan imajinasi yang tinggi-tinggi. Hati-hati di tengah hal ini, akan disusupi jin negatif lainnya, hawa nafsu yang semakin tinggi karena banyak menghayal berimajinasi. Jadi, lakukanlah untuk menolong sesama di dalam hal kebaikan. Semoga dalam filosofi keilmuan ini, saudara akan memahami. Bagaimanakah kita disayang oleh Allah agar ilmu kita bertambah sangat sederhana sekali? Semoga bermanfaat bagi saudara semua dimanapun berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.